Yn dilyn ryddhau canlyniadau cyntaf Cyfrifiad 2021, rydym nawr yn gyhoeddi rhagor o fanylion drwy gyfres o Crynodebau pwnc. Mae Crynodebau pwnc Cyfrifiad 2021 am iechyd, anabledd a gofal di-dâl yn dweud mwy wrth rym am nifer o bobl sydd ag iechyd da ac iechyd gwael, darparu gofal di-dâl a'r boblogaeth anabl yng Nghymru a Lloegr. Oherwydd bod maint y boblogaeth a phroffil oedran pob ardal yng Nghymru a Lloegr yn wahanol, byddwn nhw'n oed safoni'r data, gan fod cysylltiad agos rhwng iechyd ac oedran, mae hyn yn galluogi i gymharu ardaloedd rhanbarthol gwahanol yn gywir dros amser. Fel yn 2011, roedd Cyfrifiad 2021 yn cynnwys cwestiwn am iechyd cyffredinol. Gallwn yn asesiad o iechyd fod yn dangosydd ddefnyddiol o ansawdd bywyd cyffredinol y boblogaeth mewn perthynas ag iechyd. Mae'r data o Gyfrifiad 2021 yn dangos i ni, ar ôl addasu ar gyfer maint a phroffil oedran y boblogaeth, y bu cynnydd y nifer o bobl a nododd fod eu iechyd yn dda iawn o gymharu â 2011, a hynny yng Nghymru ac yn Lloegr. Gwnaethom gasglu data Cyfrifiad 2021 yn ystod pandemig y coronavirus. Felly, efallai y byddwch yn ei gweld hi'n rhyfedd fod cynnydd yn nifer o bobl a nododd fod ei iechyd yn dda ledled Cymru a Lloegr. Gallai hyn fod oherwydd bod pandemig y coronavirus wedi dylanwadu ar sut roedd pobl yn teimlo am eu iechyd ac yn ei sgorio. Rydym wedi cynllunio dadansoddiad pellach o ddata'r cyfrifiad a fydd yn ei galluogi i ddeall iechyd cyffredinol yn well. Byddwn yn ystyried iechyd cyffredinol pobl a oedran ar rhyw gwahanol, gan archwilio amrywiadau yn seiliedig ar ba mor ddifreintiedig oedd yr ardal a'r disgwyliad oes yno. Gallwn hefyd weld yr amrywiad mewn iechyd cyffredinol ledled awdurdodau lleol. Enghraifft, yn Tawe Hamlet, Blaenau Gwent a Merthyr Tydfil, roedd y cyfrannau uchaf o bobl a nododd bod eu iechyd yn wael. Mae'r math hwn o wybodaeth yn helpu i gynllunio a dyrannu adnoddau lleol a gwariant ar iechyd y cyhoedd. Gyfynnodd y cyfrifiad gwestiynau am anabledd yn unol â'r ddeddf cydraddoldeb a gyflwynwyd yn 2010. Yn ôl y ddeddf cydraddoldeb, mae person yn anabl os oes ganddo gyflwr iechyd corfforol neu feddyliol hir dymor sy'n cyfyngu ar ei gweithgareddau pob dydd. Mae hyn yn galluogi Llywodraeth Ganolog a Llywodraeth Leol i ddefnyddio gwybodaeth Cyfrifiad 2021 mwyn helpu gynllunio a dyrynnu arian ar gyfer gwasanaethau sydd yn ei dro yn helpu i wella bywyd y pobl anabl. Mae hefyd yn galluogi unigolion a sefydliadau trydydd sector i gefnogi ac eirioli dros anghenion pobl anabl yn ei ardaloedd lleol. Yn wahanol i flynyddoedd blaenorol, gyfynnodd Cyfrifiad 2021 i bobl ystyried eu cyflerau iechyd meddwl yn ogystal â'u cyflerau corfforol ac i beidio â chynnwys problemau sy'n gysylltiedig â henaint yn benodol. Dangosodd y canlyniadau ostyngiad yng nghyfran y bobl ledled Cymru a Lloegr a nododd ei bod yn anabl, i lawr o 19.5% yn 2011 i 17.8% yn 2021. Gwnaethom ddangos y gwahaniaethau yn y boblogaeth yn arbal ar draws rhanbarthau ac awdurdodau lleol hefyd a nodwyd mae Blackpool, Blaenau Gwent a Chastell Nedd, Port Talbot oedd ar gyfran uchaf o bobl anabl yng Nghymru a Lloegr. Mae gofalwr di-dâl yn cyfeiriad unrhyw un sy'n 5 oed a throsodd, sy'n gofalu am rywun neu'n cynnig help neu gefnogaeth i rywun sydd â chyflwr neu salwch corfforol neu feddyliol hir dymor, neu broblemau sy'n gysylltiedig â henaint. O ganlyniadau Cyfrifiad 2021, gallwn weld gostyngiad yn nifer o gofalwyr di-dâl o gymharu â 2011. Fodd bynnag, pan fyddwn yn edrych ar yr oriau o ofal di-dâl a ddarperir, gallwn weld newid tuag at fwy o bobl yn darperu 20 awr yr wythnos neu fwy o ofal di-dâl. Mae'n bwysig nodi ei bod yn bosibl bod y ffaith y gasglwyd data'r cyfrifiad yn ystod pandemig y coronavirus wedi dylanwadu ar y canlyniadau a welsom. Gallai mesurau cadw pellter cymdeithasol a pheidio a chymysgu rhwng cartrefi fod wedi arwain at ofal di-dâl yn cael ei ddarparu gan un person yn unig yn hytrach na'i rannu. Mae hyn yn cyd-fynd â'n cymfyddiad bod cyfran uwch o bobl yn darparu 20 awr neu fwy o ofal di-dâl. Byddwn yn cyhoeddi rhagor o fanylion am y pwnc iechyd, anabledd a gofal di-dâl mewn datganiadau yn y dyfodol.
Bydd y rheini yn ychwanegu mwy o fanylion at y darlun ac yn ein helpu i ddeall y tueddiadau lefel uchel hyn ar draws cymunedau. Gan ystyried pob pwnc yn fanylach, fel cyfraddau yn ôl rhyw ac oedran, amddiffadedd, ardal, ethnigrwydd, crefydd a gweithgarwch economaidd. Felly cadwch lygad am y rheini. Cyfrifiad 2021, nid yw erioed wedi bod yn haws dysgu am eich cymuned.